ʻenau ʻafifio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Fale Tapu. Tapu mo ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono. Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fuifuilupe ʻo Loto Palasi mo e Fale ʻo Haʻamoa. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he talaʻofa kakato ʻa e fonua mo e lotu. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tō mamaʻo atu, kae ʻatā mo e finemotuʻa Taʻiloa ni ke u fakahoko e fatongia lea ʻi he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene angalelei mo e ʻaloʻofa, fakahā mai siʻetau moʻui, pea fakahoko mo siʻetau ʻamanaki ki he ʻaho fakakoloa ni. Talaʻehai ko ʻetau hao mai kuo pehē kuo tonu ke siaʻa ha fakafeangai. Ko e mālō pē mo ʻene kelesi, ʻa eni ʻoku tau fakamoʻoni, ʻa eni ʻoku tau fakamoʻoni ʻaki ai. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻi he fakaafe naʻa ke fakahoko ki he finemotuʻa ni ʻi he fakatā fakavahefonua ʻo e vāhenga Nuʻusila ʻi he kuata Maʻasi ʻo e taʻu ni. Ko au eni kuo fekalei mai ke fakakakato hoku fatongia naʻa ke fakaafeʻi ai au. Fakafetaʻi pea fakafetaʻi maʻu pē. ʻOku ou tui pē ʻoku fehuʻia ʻe he tokolahi ʻa siʻeku fokoutua atu muʻa ni ke fakahoko e fatongia mahuʻinga ni. Ko siʻoku hingoa ko ʻUlukilupe Tealangi, ko hoku taʻu 10 eni. Ko e lahi taha au ʻi he fānau ʻe toko nima, ka ko e ngāsili kinautolu. Kātaki, ʻoua muʻa naʻa mou fakahilihiliʻi au, he ko e kiʻi finemotuʻa pē eni ia mei Foʻiono nei. Ko hoku tupuʻanga mei Toneleleka, Koulo, Holopeka, ʻUiha, Haʻapai, Houmaʻeua pea mo Loto Kolomotuʻa. Nofo ʻova ʻi he vāhenga Saute Nuʻusila, ʻi he kiʻi kolo ko Timaru, pea ʻoku fakakaunga tāmaki e kiʻi potu siasi ko Tukupā Maʻa Kalaisi. Ko e tāpuaki foki ia pea mo e fakakoloa ki he moʻui ni ʻa siʻete hoko ki he lakanga lotu fehuʻi ʻi he kuata Sepitema ʻo e taʻu kuo ʻosi. Ko siʻete ʻuluaki toʻo fatongia ʻi he Uike Haʻamo ʻo Tonga ʻo e taʻu ko eni. Lolotonga ʻeku lotu ne u fuʻu ongoʻi māfana ʻaupito, pea fakataha mo ia ne u ongoʻi ha ongo nima naʻe hilifaki mai ki hoku ongo uma, hangē hano fakalotolahiʻi au ke u loto toʻa, pea ʻoua ʻe manavahē ʻi he fai ʻene ngāue. Ne mahino kiate au kuo ui au, pea fai hoku pani mo fakatapui kita ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke fakahoko ʻa e ngāue. Ko e angi ai pē ia pea mo e kole ʻa e moʻui ke talangofua ke fakahoko ʻa e ngāue ʻo tatau ai pē ʻi he faingamālie mo e ʻikai ha faingamālie. ʻOku ou tala loto fakataha mo Paula, he talaʻehai ʻoku ou maʻu e kosipeli. He ko e ivi ia ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ke fakamoʻui ʻa e filipe ʻOtua. Fakaʻānaua fakataha mo e punake ko ē ʻe lau mo e meʻa mai, ʻa Feito Lalokiau. Tali ʻa ʻeku feinga, haʻu ʻo silaʻi ʻa maʻu. Tāpui hoku ʻatamai ʻo ngaohi hoku fale ai. Kapau ko hoʻo ʻi ai, kuo kamata ngāue ai. ʻOfa ke faifai atu pē ke fonu hoku ʻatamai. Mālō pē ʻeni tūʻuta kau fiemaʻu ha moana. Ko e kaveinga lea kuo u lele mai mo ia ke fakakakato ʻaki hoku fatongia lea ʻi he ʻaho fakakoloa ni ʻoku pehē mai, ko e ui ʻa e ʻOtua. Ko e ui ʻa e ʻOtua naʻe fai pē ia talu pē mei he kamataʻanga. Ko ʻene ui pē folofola mai ki he tangata, hono ʻofaʻanga. Ko e kalauni ʻo ʻene meʻa fakatupu hoko tonu. Ko e ui pea mo e folofola mai ʻa e ʻOtua lahi, māʻolunga, haohaoa mo māʻoniʻoni, ki ʻEpelē kau Hepelū. Naʻe pehē pē hono ui hingoa ʻe he ʻOtua ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Naʻa na tali koa mo e loto hangamālie mo fiefia. He naʻa na kei tauhi māʻoniʻoni ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ki he taimi ni, naʻe toe ui hingoa ʻe he ʻOtua ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, ka kuo fakasīlongoʻi kinaua ʻe he motuʻa ʻi he hala, he olo ʻo e mata. Seuke, ko hona tōʻonga, ko siʻe tatau mo e ʻOtua. Tupulaki ai e houhau ʻa e ʻOtua, ʻo seʻea kinaua mei ʻĪteni. Ko hona monūʻiaʻanga he ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, ko Sihova Sitikeni, te ne ui mo tulimui mo fai hono fakahaohaoa ke māʻoniʻoni. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku moʻoni mo kakato. Ke kilala hake kitaua neongo ʻeta maumau lao. Naʻa ne silaʻi ʻo fakamaʻu ʻo nāvei, ke ʻoua ʻe motu loto ʻa e tauhi ʻo e vahātai ki he ʻOtua mo kitautolu. Ko e ui ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai hono taumuʻa mo e ʻuhinga ke fakakakato. Mei he Fuakava Motuʻa, toko kakai naʻe ui ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi taumuʻa, founga, mei he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻO hangē ko hono ui ʻo ʻEpalame ke tuʻu ʻo hiki mei hono fonua tupuʻanga, mei he fale ʻo ʻene tamai, ki ha fonua te u toki fakahā kiate koe. Pea te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi, pea te u fakamonūʻia koe. Pea ʻoku monūʻia maʻu pē ʻa e kakai ʻoku nau tui, fanongo pea tali ʻenau ui ʻoku fai mei he ʻOtua. Ko Samiuela, ko e ongoʻi ʻe he ʻOtua ko e Nāsili ki malava. Ke fakahoko atu ʻiate ia ʻa e leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua pe ko ʻene folofola. He ko e kuonga ko ia naʻe mātuʻaki kaupoʻuli, pea hoi he koloa mahuʻinga ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taimi naʻe maʻungataʻa ai e folofola ʻa e ʻOtua pe pā mai ha vīsone maʻa ʻIsileli, ka ʻi he Fuakava Foʻou ko e taumuʻa fisifisimuʻa hono ui kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau fakatomala pea sītuʻa mei heʻetau ngaahi angahala. Tui, pea tali moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻetau ngaahi moʻui, ʻio ʻo mātuʻaki fanauʻi foʻou ʻo ka fāʻofale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau ngaahi loto, ʻatamai, kae meʻa ʻoku ʻi hotau ngaahi laumālie. He ko e ivi ʻa e ʻOtua naʻe foaki kiate kitaua, ke fakahoko ʻaki ʻene ngāue, ke maʻu ha fua mo ha ola lelei ʻoku mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fuʻu ivi ngāue mai ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ʻi ai ha ui mātuʻaki fakakoloa moʻoni mo tāpuaki ki he moʻui ʻa e kiʻi finemotuʻa ni, ʻa ia ko hono ui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa e kiʻi talavou siʻi ko eni ko Tīmote. Neongo naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻEiki ʻa e ʻaposetolo ko Paula ke fai hono ui ʻo Tīmote ke tokoni ki heʻene ngāue. ʻIo, he ko e ʻOtua ʻoku ne fai hotau fakakakato mo fakalotolahiʻi ʻi he fakahoko ʻo ʻene ngāue. 2 Tīmote vahe 1 veesi 6 mo e 7. Ko ia ʻoku ou fakamanatu atu kiate koe ke ke huluaki ho mafai mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻi ho hilifakinima. He ko e laumālie naʻe foaki ʻe he ʻOtua maʻa kitaua, naʻe ʻikai ko e laumālie angafoʻi, ka ko e anga mālohi mo ʻofa mo valoki. ʻOku tau ako lahi mei he moʻui ʻa e kiʻi talavou siʻi ko eni ko Tīmote, ʻi he taimi naʻa ne ngāue fakamisinale holo ai mo Paula. Ne fekauʻi ʻe Paula ke ʻalu ki ʻEfesō ke tokoni ʻi hono kamataʻi mo takitaki e siasi. Neongo ʻene kei siʻi mo loto manavahē, naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua, pea ngāueʻaki siʻene kiʻi moʻui ke fakahoko ʻaki ʻene ngāue. Ko e taimi ʻoku tau tali ai ʻa e ui ʻa e ʻEiki, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ke tau fakahaaʻi pe ngāueʻaki ʻa e talēniti mo e koloa kuo ʻosi fakanāunau ʻaki kitaua ʻe he ʻEiki ke fakahoko ʻaki ʻene ngāue. 1 Tīmote vahe 4 veesi 12 ki he 15. ʻOua naʻa tuku ke fakasīkakaʻi koe ʻe ha taha ko hoʻo talavou. Kae kehe, ke ke hoko ko e tokotaha ke faʻifaʻitaki ki ai ʻi he kakai lotu, ʻi he lea, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he ʻofa, ʻi he tui, mo e angamaʻa. Nofo ki he lau lēsoni, mo e fai ha tokoni, mo e faiako mei he folofola. Kae ʻoua naʻa ʻalu atu, pea ke tuku noa pē ʻa e mafai ʻoku ʻiate koe, ʻa ia naʻe foaki kiate koe ʻi he palōfisai, mo e hilifakinima ʻa e kau faifekau. Ke ke mamafa ki he ngaahi meʻa ko ia, ke ke ngāue ki he ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi ke hā ki he kakai kotoa hoʻo laka ki muʻa. Taimi ʻoku tau tali ai ʻa e ui ʻa e ʻEiki, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ke tau fakahaaʻi ʻetau ngaahi talēniti, pea ngāueʻaki ke fakahoko lelei ʻaki ʻene ngāue. Fakafetaʻi kuo tau aʻusia ʻa e konifelenisi hono 95 mo hono kaveinga fakataumuʻaʻaki, ko e konifelenisi ʻo e kolosi. Kātaki kae fakamāʻopoʻopo kotoa pē ʻetau tokanga ki he kolosi mo e pekia ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ʻosi, kuo lava. Ko e folofola ʻo e kakato mo e ikuna ʻe he ʻEiki ʻa hono fatongia ʻi he moʻui talangofua, ʻofa, tui, tukulolo mo fakasevāniti, ke ne pekia ko hotau koeli ke tau hao ai mei he mate taʻengata mo e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Ko ia hotau fakamelinoʻanga mo hotau ʻOtua. Ko e tokāteline ʻo e kolosi, ʻoku ʻosi māʻopoʻopo pe kakato pē ia ʻiate ia. Ko e kolosi, ko e moʻuiʻanga mo e maʻuʻanga ivi mei he ʻOtua kiate kitautolu ʻoku tau tui ki he pekia mo e toetuʻu ʻa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Maʻake vahe 8 veesi 34, ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai ki hoku lahi, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pe ke ne hoko ko hoku lahi, pe ke ne fua hono kolosi. Pea tā ko e ui ia ʻa e ʻOtua kiate koe mo au, ke ta hoko ko e mateaki ʻo Sīsū Kalaisi, pea ke tau talangofua ʻo muimui kiate ia. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu ʻofa ki siʻeku faʻē fakalaumālie, ko Misi Talekuau, ki hono ui kuo fai mei ʻitāniti, Siʻilotae Seketua. Neongo kuo ne siʻi pule atu, ka naʻe ako ʻa e moʻoni mei he kau loloto ʻo e moʻui. Naʻa ne pōlepoleʻi e kolosi ʻa e ʻEiki ko hotau Sīsū Kalaisi. ʻI ha potu pē naʻe ʻi ai, naʻa ne fotu mo hono kahaʻu kolokolahi ke fakamahino ʻoku ʻikai ha toe meʻa ke fai ki ai ʻa e pōlepole mo e vikiviki ʻi taimi mo ʻitāniti. Ko e tokāteline pē ʻo e kolosi, ʻa ē naʻa ne mateakiʻi pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Ke tau ō ʻo tukulolo ʻi hono ʻao ʻi he talalo ʻo e kolosi, pea fakamoʻoni fakataha mo e punake ko ē. Fakaʻamu kitautolu ke pehē hono ia. Lau hingoa pē ke u fanongo ʻoku fai mai haʻo fekau, pea tangi Sihova, fai mai haʻo folofola. Puke faingamālie ke ʻoatu e talamonū ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Tauange pē ke ke tuʻu tai, tolonga pea tuputupuʻa hoʻo pule. Pea ke ke vakavakauʻa hoʻo taki mo e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻIo, ko e ʻOtua mo Tonga ʻa hotau tofiʻa. Ki he tangataʻeiki Palesiteni mo e kōmiti kakato konifelenisi. Fakatauange pē ke ke hōifua mai ʻa e ʻOtua ke fakahoko fatongia kuo tau fuesia ʻi he taʻu fakakonifelenisi hono 95. Ke kei ʻomi ʻe he ʻOtua ha ivi, ha poto, mo ha kelesi feʻunga ke tau tali koau ki hotau ui, pea fakahoko lelei hotau ngaahi lakanga mo hotau fatongia. Kātaki muʻa tangataʻeiki Palesiteni mo hoʻo kōmiti ʻeiki, ka mou fakatokangaʻi makehe ange muʻa ʻi he ʻāsimita ʻo e taʻu ni ʻa e kole mo e fakataki ʻoku mau fai ke mou fakatauʻi siʻomau falelotu maʻa e Saʻota Tautu Maria mo Saʻota Sila. ʻOua muʻa naʻa mou fakasītuʻa ʻemau fakataki ʻi he taʻu ni. Tuku pē ke kakato siʻomau fiefia mo ʻemau ʻamanaki lelei. Tuʻa ʻofa ʻEiki, leveleva. Fakamālō lahi ʻaupito. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e faʻahinga tāpuaki makehe ʻoku maʻu ia ʻe ʻUlukilupetea Langi. Kiʻi taʻahine ko eni, siʻi fononga mai mei Nuʻusila ke kau ki he polokalama ko eni, ko e mahuʻinga ia ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻi he fakataha naʻe fai e talaloto ko eni ʻe ʻUlukilupetea Langi. ʻOku ou tui ko e faʻahinga mafai makehe, poto, mo e mahuʻinga ia e folofola, ʻoku tau fakaʻamu ke fanongo ki ai ʻetau fānau, tau hūfia ki he ʻOtua, ke maʻu ʻa e faʻahinga loto, mo e faʻahinga poto, mo e faʻahinga fakakaukau, kuo tau ʻinasi ai ʻi he vahevahe kuo fai ʻe ʻUlukilupetea Langi mei Nuʻusila. Fakamālō lahi ʻaupito, fakamālō, fakamālō ʻe ʻUlukilupetea, kae ʻumaʻā e fāmili, mālō ʻaupito hoʻo kau mai ki he polokalama, tauange pē ki he ʻOtua ke hoko atu e tāpuaki, poto, mafai, e folofola ke ʻosi aʻu.